Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fa inna asdaqal hadits kitabullah wa asdaqal hadi hadi Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Hadirin jamaah majelis taklim rahimakumullah, alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah atas semua nikmat yang dilimpahkan kepada kita. Mudah-mudahan semakin banyak nikmat yang kita rasakan, semakin pula kita taat kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga Allah berkenan memberikan nikmat-nikmatnya yang lain. Salawat dan salam semoga tetap diberikan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, panutan utama kita, yang sangat kita harapkan nanti fi yaumil qiyamah kita mendapatkan syafaatnya. Mudah-mudahan kita semakin cinta kepada Rasulullah dan siap untuk melaksanakan sunnah-sunnah beliau, sehingga harapan kita untuk mendapatkan syafaat daripadanya tercapai fi yaumil qiyamah. Kemudian marilah kita awali kajian kita pada malam hari ini dengan bacaan basmalah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Tasih bab dorongan atau semangat untuk amal soleh di akhir-akhir usia kita. Hadis yang nomor 3. Bismillahirrahmanirrahim. An Aisyah tadi ceritano saing Aisyah radhiyallahu anha qalat, ngendika sapa Aisyah, ma shalla ora salat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salatan ing siji salat ba'da an nazalat sause yen to tumurun alaihi ngatasé Kanjeng Nabi apa idza jaa nasrullahi wal fathu, surat An-Nasr, illa yaqulu kejaba dawuh sapa Rasulullah fi ing dalam ayat subhanaka rabbana wa bihamdika Allahumma ghfirli. Subhanaka maha suci panjenengan, rabbana duh pangeran kula, wa bihamdika lan kelawan muji dhateng panjenengan, Allahumma duh Gusti Allah ighfir mugi ngapura panjenengan li maring kula. Muttafaqun alaih, hadis riwayat Bukhari lan Muslim. Wa fi riwayatin fi sahihaini anha, wa fi riwayatin dalam siji riwayat fi sahihaini dalam hadis sahih loro yaiku Bukhari dan Muslim, anha ya sangya Isah kana ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yuksiru ngekeh-ngekehake ayakula yento ndonga sapa Kanjeng Nabi fi ruku'i dalam ruku'i Kanjeng Nabi, wa sujudi lan sujudi Kanjeng Nabi, subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ghfirli, ya ta'awalu kalih nakwili sapa Kanjeng Nabi Al-Qur'ana ing isine Al-Qur'an. Makna ya ta'awalu, maknane kalimat ya ta'awal Qur'an ay ya'malu ma umira bihi fil Qur'an. Tegese ya'malu nglakoni ma ing apa-apa umira kang den perintah bi kelawan ma fil Qur'anin dalam Al-Qur'an fi qouli ta'ala fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Aisyah nyeritakno tentang perilaku Rasulullah setelah turunnya ayat niki. Turunnya surat An-Nasr, idza jaa nasrullah, nek miturut Ibnu Abbas ketika beliau diperkenalkan kepada para jamaah, para sahabat Nabi tentang surat An-Nasr ini,
para sesepuh bini sepuh perang Badar, bahwa Ibnu Abbas menerangkan surat ini diturunkan adalah untuk memberitahukan kepada Rasulullah bahwa ajalnya telah dekat. Hadhihi a'lamahu lahu idza jaa nasrullahi huwa ajalu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Idza jaa nasrullahi wal fathu niku adalah pemberitahuan Allah kepada Nabi Muhammad bahwa ajalnya telah dekat. Maka Aisyah menceritakan setelah surat ini turun, ma shalla Rasulullah sholatan ba'da an nazalat alaihi idza jaa nasrullahi wal fathu illa yaqulu fiha. Ketika ayat ini telah turun, Rasulullah paling banyak mengamalkan isinya. Itu wiritan, zikir. Subhanakan fasabih bihamdi rabbika wastaghfiru. 3 perintah. Fasabih kon maca tasbih, bihamdi kon maca tahmid, wastaghfirhu kon maca istighfar. Maka Rasulullah setelah ayat ini turun banyak melakukan pembacaan tasbih, tahmid dan istighfar. Di satu riwayat yang lain Rasulullah memperbanyak bacaan tasbih, tahmid dan istighfar ini ketika beliau ruku dan sujud. Nah niku diwaca kali Rasulullah niki subhanaka Allahumma bihamdi rabbana bihamdika Allahumma firli. Di napa nganani di maknani Rasulullah Allah ketika umat Islam banyak orang-orang yang masuk Islam, maka kita atau Rasulullah disuruh memperbanyak tasbih, memperbanyak tahmid dan memperbanyak istighfar. Awake dhewe yo ngono. Akhir-akhir zaman ini kan banyak umat, khususnya adalah orang-orang Nasrani, wong sing pinter-pinter kuwi, sing asale goleki salah Islam, sing asale pengen menghancurkan Islam dari dalam. Al-Quran dipelajari, sawi, digoleki salahe ternyata malah ra petuk. Ndi petuke kesalahane Al-Quran ku wong Islam tak jumplangane nganggo Al-Qur'ane. Tibake gak ada sing petuk, gak ada sing metukne. Malah sing didun kebenarannya oleh Allah. Akhirnya tujuan utama dari pembelajaran Al-Quran dari orang tersebut enggak tercapai. Pengen ngerusak Islam lewat kesalahan yang terkandung di dalam Al-Quran. Ternyata nggak kepethuk. Akhirnya banyak orang yang masuk Islam. Terjadi peristiwa-peristiwa pembakaran Al-Quran. Ya, wakil sih keinginannya pembakaran Al-Quran. Al-Quran dibakari sebagai bentuk penghinaan tentang Al-Quran. Di saat-saat orang sedang membenci Islam dengan membakar kitab sucinya, di saat itu pula Allah merubah situasi yang ada di negeri di mana banyak Al-Quran banyak Al-Quran dibakar. Pemuda-pemuda yang akalnya sehat-sehat padha goleki ning arani Al-Quran. Dipelajari malahan. Kena apa wong kok benci karo Al-Quran? Ndi sih salahe? Jadi malah sekarang berbondong-bondong mempelajari Al-Quran. Sama sejarahnya dengan zaman dulu ketika Mekah ditaklukkan oleh Islam. Ketika Mekah itu dikuasai umat Islam. Idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Nah, Allah memberikan penghormatan kepada Nabi Muhammad dengan Mekah dikuasainya kembali. Nah, kemudian banyak orang-orang yang masuk Islam berbondong-bondong, afwajan. Nah, dari masing-masing kelompok, masing-masing suku ya. Itu
do masuk Islam sampai kemerubut. Nah, maka setelah terjadi seperti itu Allah memberikan perintah. Ini bukan hasil kerjamu Muhammad, tapi nikmat yang saya berikan. Maka fasabih, bertasbihlah kamu. Bihamdi rabbika, dengan memuji Tuhanmu. Wastaghfirhu, dan minta ampun kepada Tuhanmu. Masya Allah. Nyawai dewi dikai kemenangan malah sorak hure. Ya. Orang malah syukur nang Allah. Apa ikro anak? Gawani mana? Rata 14 ki. Sik, tahun benane nek. Sekarang ya, umat Islam diberikan kemenangan. Akhir-akhir peristiwa kehidupan sekarang banyak umat Islam khususnya di negara-negara maju, Jerman, Amerika, Inggris, umat Islam itu seperti apa? Jamur sekarang ini. Dengan ini mesti umat Islam kan semakin tunduk kepada Allah. Ini gak, ya, kur seneng ngono tok. Tapi terus wujud dari kesenangan kita atas nikmat Allah itu enggak terwujud. Enggak muncul. Nah, Rasulullah langsung, aku dikongkon apa karo Allah ketika Allah memberikan pertolongan kepada Islam. Ternyata Allah memerintahkan untuk bertasbih, bertahmid, dan istighfar. Kita pun sepertinya juga demikian. Maka di sini ditakwilkan, dimaknai Allah menurunkan surat An-Nasr ini, Rasulullah mengambil pelajaran utamanya yang tiga ini. Ya'malu ma umira bihi fil Qur'an. Untuk mengamalkan isi perintah yang ada dalam Al-Qur'an, yaitu tasbih, tahmid, dan istighfar. Awake dhewe dikai kemerdekaan karo Allah, lah kok malah tiap tahun raine dionteng-onteng, gitu. Terus jaran, luput-luput jarannya apa? Jejogetan, bae karnavalan ki lho. Kita ya bertolak belakang karo tujuan Allah memberikan kenikmatan kemerdekaan. Ini ke daerah di seneni ini ya atau dielingno ini ya ngamuk. Mau ndak setahun pisan kok tuh mungkarot nguwi lho sak pirang-pirang. Siji engko biasane mulai niku jam awan gitu. Karnaval. Engko jelase wong apa istilahnya dandan kuwi memang sekitar jam 11. Dandani awake niku. Iku wis jelase wis gak salah duhur kuwi. Gerek melaku berangkat rek ngasar gurung mulai jenenge mbong wis gak salat ngasar. Engko metu kok metu kok isya wis gak mungkin maghrib salat terus sampai isya. Wis pirang kemungkaran kuwi. Sak pirang-pirang niki cara dibasakne awake dhewe Allah memberikan kemerdekaan ke Indonesia malah kecewa. Aduh, ngerti yang ngono serata kayak kemerdekaan rek. Tolong akhiri kayak ngini jajali teh. Malah kemungkaran. Ngono jika terima meneh, jek nanggap jaranan meneh. Jek nanggap apa nek ngarani orkesan maneh. Nuku-nuku tawuran lho sing ngene kuwi. Jadi dengan Rasulullah ketika Rasulullah diberi kenikmatan, diberikan kemerdekaan oleh Allah untuk mengelola kota suci Mekah. Sama sebenarnya peristiwa, cuma bentuknya tak beda. Wa fi riwayatin lain dalam siji riwayat li muslimin kedua Imam Muslim.
Kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yuksiru ngekehake sapa Kanjeng Nabi ayakula yen to ndonga sapa Kanjeng Nabi. Qabla ayamuta sadurunge wafat sapa Kanjeng Nabi. Iki menjelang akhir-akhir usianya beliau Rasul niku banyak mengamalkan niki berzikir niki. Ya. Kadang-kadang enek sing kalau ditakoki ten nggene ngurah niku, Pak, umpamane kula niku zikir niku mantun salat, biasanya kan niku subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar terus diputer tahlil niku ping 100 niku nggih. Terus napa? Mantun kula wiritan lintune napa mboten angsal to. Lah sing mboten angsal napane? Lah terus bid'ah ngene lho. Wiritan kuwi enek sing zikir ya sebutane awake dhewe munine kan wiritan, asline kan zikir. Zikir kuwi enek sing zikir mutlak, enek sing zikir muqayyad. Zikir muqayyad niku zikir yang berhubungan atau bersamaan ditetapkan oleh Allah dan Rasulnya tentang waktunya, tentang jenisnya kayak sholat niku zikir, ya. Tapi kalau dilih niku, ya. Salat niku ngoten niku. Ya. Lah nek zikir mutlak niku semua zikir yang baik yang bisa diucapkan dimanapun seperti artinya seperti tasbih, tahmid, ya. Istighfar itu dimanapun boleh. Itu jenenge zikir mutlak. Iki Rasulullah memperbanyak, enggak cuma sekedar di waktu sujud tok, waktu rukuk tok. Kapan pun boleh diucapkan. Nanti qabla ayam mutasa durungi wafat subhanaka Allahumma bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik. Iki wiritane Rasulullah kapanpun dan dimanapun itu diperbanyak oleh Rasulullah. Sabbahalillahi ma fis samawati wal ard. Nah, semua yang ada di langit dan di bumi bertasbih kepada Allah. Awake kapan membaca tasbih? Ya paling kata rukuk ngono. Rasulullah kena mendapatkan kenikmatan atau melihat sesuatu yang sifatnya itu rodok ajaib utawa rodok sing kira-kira menggumuni subhanallah kok iso ya lho ngene. Subhanallah. Kene barang sing bahayani utawa apa nek ngarani mengetahui atau melihat sesuatu yang kita enggak senang astagfirullah. Kita mendapatkan nikmat dari Allah alhamdulillah lho ngono. Jadi kapanpun dan dimanapun. Tinggal kita melihat apa yang nikmat itu diberikan oleh Allah kepada kita. Qalat ngendika sapa Aisyah kultu matur sapa ingsun ya Rasulullah Rasulullah. Ma iku apa hadil kalimatu taikiki kalimat alati aroka kang wis meruhake panjenengan ing sira. Ahdas taha kang wis maca panjenengan ing kalimat takuluha kang maca panjenengan ing ayat kala ngendhawuh sapa Kanjeng Nabi juilat den dadekake li kedue ingsun alamatun utawi tondo fi ummati ing dalem umat ingsun idza raaituha nalikane weruh sapa ingsun ing umat kultuha maca sapa ingsun ing ayat kultuha moko maca sapa ingsun ing ayat idza jaa nasrullahi wal fathu ila akhir surah tumeka maring akhir surat. Iki Rasul niki kalimat-kalimat nopo sing sampean sing jenengan ucap niku sing sampean damel wiritan niku lho. Allati araka ahdastaha. Yen pun sampean waca, sampean apalne niku napa-napa mawon. Iki ayat karo Allah didadekne tandha iki sing sering ngucapne adalah umatku. Idza raaituha kultuha nalikane aku weruh ayate Allah sing kira-kira ngumuni aku maca subhanallah kok enek gurun pasir saiki
Sing wong ra tau roh nek calone iki engko enek sumber mata air ning kono sumber air sing saiki wis muncul niku. Nah. Ning tengah-tengah gurun pasir itu subhanallah. Iku tak kongkon umatku nek roh model-model kaya ngoten niku. Gunung meledos. Astagfirullah, iki apa ae iki tondo apa ae kaya ngene iki tanah longsor. Masya Allah dan lain sebagainya. Ya. Gak mungkin Allah memang mendolimi umate. Kok sampai terjadi seperti ini terus introspeksi muhasabah nek karane awake dhewe. Introspeksi nek salah apa ning kene kok sampai terjadi seperti itu. Iku tak kongkon patra umatku kul tuha idza jaa nasrullahi wal fathu. Tak kon ngucap ngono kuwi. Enek kemaksiatan awake dhewe gurung iso menghindar utawa gurung iso memberikan istilah solusi terbaik kita Astagfirullahaladzim, muga-muga aja nurun anak putuku gampangane. Nek cara wong Jawa mbiyen jabang bayi liya. Heeh, iku wong Jawa iku kan ngono. Waya kan istighfar, astagfirullahaladzim, muga-muga aja nurun anak putuku gak jabang bayi. Ayat sing gumunne aku maca tasbih, nek ayat sing nyenengne aku maca alhamdulillah, nek ayat aku kira-kira gak patek menakne nang awak bayani aku istighfar. Umatku pun tak kongkon ngono kuwi lho ngoten nggih. Soale idza jaa nasrullah niku sampai akhir ayat niku diturunkan kepada Kanjeng Nabi tapi diamalkan juga oleh seluruh umatnya. Bukan iku sing dikayatkan Rasulullah ya ben diamal Rasulullah awake dhewe ora ngono ta. Lho, awake dhewe pengen melok mengamalkan. Wa fi riwayatin lain dalam siji riwayat lau kedue Imam Muslim kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yuksiru ngekek-ngekake min qauli subhanallah bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilaiki. Allah dengan turunnya ayat ini banyak mengucapkan kalimat tasbih, kalimat tahmid, kalimat istighfar, kalimat taubat. Ya Allah, Maha Suci Engkau. Aku cuma bekerja saiti, ya. Tapi hasilnya sampean kayak sakmene kae, lho gampangane ngono. Aku cuma kerja saiti, berjuang saiti ning kemakmuran terus kemerdekaan jenengan paring niku kula, paringne umat Islam sedaya. Saiti kerjane nampi kae Allah akeh. Makane maca subhanallah. Ya Allah, kula pun jenengan paring kebebasan, umat Islam bebas mengamalkan agamanya. Umat Islam bebas menyebarkan agamanya alhamdulillah tanpa enek alangan. Ya Allah, mugi-mugi tiyang sing dereng sadar-sadar menika jenengan paringi kesadaran pun sampai kula niku terikut malahan terseret oleh orang-orang yang belum sadar. Astagfirullahaladzim. Wa atubu ilaih dan saya bertaubat kembali maksudnya. Sowi mari zaman jahiliyah terus dene Islam terus dhek bertaubat kula kembali datang panjenengan. Qalat ngendika sapa Aisyah kultu matur sapa ingsun ya Rasulullah araka merwake ingsun panjenengan iku tuksiru ngeke-ngekake panjenengan mingkali subhanallah bihamdi astaghfiruka wa atubu ilaihi faqala nengkul jawab sapa Kanjeng Nabi akhbaroni ngabari ingsun sapa Rabbi pangeran ingsun ani setune ingsun iku saaro bakal weruh sapa ingsun alamatan ing pira-pira ing tondo fi ummati ing dalem umat ingsun fa idza raaituha mongko nalikane weruh sapa ingsun ing alamat aksartu mongko ngekeh-ngekene sapa ingsun mingkali subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilaik. Faqat ra'aituha mongko teman-teman wis weruh sapa ingsun ing ayat idza jaa nasrullahi wal fathu Mekah
Waroa itu lan ningali sapa ingsun yat annasa ing wong-wong yadkhuluna padha mlebu fi dinillahi afwajan fi dinil ing dalem agamane Allah afwajan kale gumolong to gulung apa gumolong gemruduk fasabih mongko maca tasbih sapa sira bihamdi rabbika kelawan muji pangeran sira wastaghfirhu lan nyuwun ngapura sapa sira ing Allah inna usutune Gusti Allah iku kana ana sapa Allah iku tawaban zat kang nrimo tobat. Aisyah pengen roh jenengan kok ngekengkeno niku dos pundi ceritane niku ngene lho Muhammad apa Aisyah. Sampeyan kok subhanallah bihamdi astaghfirullah wa atubu ilaih niku Allah ngabarni akhbaroni Rabbi aku bakal diwehi weruh karo Allah. Dilungkas Muhammad sampan tak kei weruh tentang tondo-tondo sing calone Rasulullah wafat akan dimunculkan oleh Allah, diberitahukan oleh Allah. Di antarane sakniki niku pun kathah ya. Rasul kan dawuh, "Sok nek wis akhir zaman gunung-gunung ning Arab Saudi ya ning sekitar Mekah iku sakeh sing bolong." Ya saiki wis dibolongi sih dijebol terowongan ya, tinggi parkiran, tinggi apa-apa ngono, dikrowok wis akeh. Sak pirang-pirang wisan. Terus muncule penghijauan di kota suci Mekah mbiyen gurun pasir, gak enek wewane, gak enek wit-witane saiki sakeh suket tukul. Nah, sale wis akeh, wis gelek medhon udan. Dadi akeh tetukulan. Terus maneh sok akeh apa gedung-gedung tinggi ning kono. Nah, iki wis muncul akeh gedung-gedung tinggi tingkatan apa hotel dhuwur-dhuwur. Terus maneh engko muncul ning gone kota suci Mekah iku nek mbiyen gak enek musik saiki musik wis enek ya. Iki ganti anake Raja Salman iku sapa iki Muhammad bin Salman iki. Sing adi anake iki lho diolehi. Musik saiki wis enek musik akeh ning kono. Konser-konser musik wis diolehi. Iki tanda-tanda kiamat. Artinya alamat-alamat seperti itu nanti akan dimunculkan oleh Allah. Lah umatku nanti diperintahkan oleh Allah untuk banyak-banyak mengucapkan ini semua. Ya. Subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilaih. Gimana dimuncul nih karo Allah. Tanda-tanda seperti itu. Mangkane faqat ra'aituha. Lah mergo saiki aku wis eruh iku Fathu Mekah, kota Mekah wis karo Allah dikabarno suwi sadurunge. Sok kota Mekah iku muk kuasai neh Muhammad. Dilungkas tak kei tanda-tandane. Nah, termasuk saiki Muhammad apa Aisyah Mekah wis dadi nang pangkuane umat Islam maneh. Wa raaitu annasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan. Saya pun menyaksikan sendiri banyak orang-orang yang ada di sekitar Mekah itu berduyun-duyun, berbondong-bondong masuk Islam tanpa diperintah, tanpa dipaksa, tanpa didakwai, roh dhewe. Lah saiki nggih ngoten. Ora usah didakwai, ora usah diperintah mlebu Islam atau wong-wong ayo mlebu Islam ora. Wong-wong do goleki dhewe tentang Islam walaupun latar belakang dia mempelajari Islam itu berbeda-beda. Pertama memang pengen roh. Islam itu nduk ndi bener, nduk ndi salah. Sing kedua pengen roh, pengen menunjukkan kesalahan Islam. Sampai ku sing arek enom sing ganteng kuwi arek Tionghoa kuwi sing cita mlebu Islam kuwi. Wes anggite wis bangga iki lah kesalahane Islam. Itu menunjukkan enek surat Ar-Rahman itu kan. Dengan surat Ar-Rahman itu kan ada keterangan bahwa ada sungai di bawah laut itu yang airnya enggak bisa menyatu. Sungai yang airnya enggak bisa menyatu. Jadi sing
sak perangan kuwi air tawar, sak perangan mana air asin. Nah, iki rumangsane dheke mempelajari iki mang lha iki kesalahane Islam iki. Kok enek banyu niku gak iso awur ya antarane banyu asin kok apa ya mungkin muni jero laut lah laut iki kan asin. Kok mungkin kok enek banyu gak asin iki lho ra mungkin. Lah ajariku mulih ning omah kan nduk televisi kan enten niku acara on the spot. Ya. Enten acara on the spot. Ternyata pas buka TV niku sing dimuncul nih. Loh, memang enek ta. Tiba-tiba ditemu banyu kuwi mang kanggo ngombe. Ndek iki tenan ta iki. Akhirnya ketika dia sudah mempelajari itu, bahkan sampai kepada tingkatan di dalam laut itu ada apa ngarani gunung berapi. Iki disalahne maneh. Apa ya mungkin banyu campur karo geni kok genine gak mati. Ternyata memang enek. Enek gunung sing jero laut. Tapi gunung berapi. Sing api nih gak mungkin padam. Tiba memang enek. Lah akhirnya ketika itu dia sendiri menerangkan dirinya kan. Sebenarnya akal saya itu sudah menemukan kebenaran. Tapi saya munafik. Ini karena nangis. Tapi saya munafik. Lah munafiknya ke apa? Saya seolah-olah masih belum percaya kepada Tuhan. Allah itu sebenarnya enggak ada. Padahal Allah sudah menunjukkan dari ayat-ayatnya ini dari dalil-dalil Al-Qur'an menunjukkan kuasanya. Tapi akal saya ini belum mengakui. Kan munafik saya ini karena nangis tapi akhirnya dia bersahadat. Ternyata nek semakin Islam itu digoleki salahe ora semakin petuk tapi semakin didudoni bener karo Allah. Makanya kanca-kancane diomongi, maka kawan-kawan saya itu yang masih belum mau dengan Islam, kalau mau mencela Islam memang sekuat tenaga saya suruh diam saja kamu kalau belum tahu tentang Islam. Kamu akan mencari kesalahan Islam nggak akan ketemu. Walaupun kamu belum mau masuk Islam, tapi jangan mencari kesalahan Islam. Nggak mungkin itu petuk. Itu tanpa disuruh oleh siapapun. Backgroundnya adalah ingin mencari kesalahan Islam dengan mempelajari ayat-ayat Al-Quran yang disebarluaskan oleh Islam itu. Tapi ternyata yang diketemukan adalah kebenarannya. Biologi saya teliti dengan ahli biologi. Ternyata semua yang ada di alam ini sudah diterangkan duluan oleh Islam. Ya. Sebelum orang masuk ke ruang angkasa, pergi ke bulan. Saya kan mengatakan dalam pikiran saya bahwasanya Islam itu enggak pernah membicarakan masalah antariksa. Ternyata di Al-Qur'an sudah ada bahwa manusia itu semakin jauh dari bumi ini semakin enggak bisa bernapas. Itu saya mustahilkan dulu. Dulu saya mustahilkan. Ternyata oleh Al-Qur'an sudah diterangkan duluan. Kalau kamu meninggalkan bumi menuju ke ruang angkasa sana, bawalah oksigen dari bumi. Karena apa? Nanti untuk bernapas di sana itu gampang udara. Ternyata betul. Yasrah sadraul Islam. Nah, kalau Allah sudah membukakan pintu hati kepada umat manusia untuk tunduk kepada Islam, akan dilonggarkan hatinya untuk memeluk agama Islam. Tapi kalau Allah menghendaki orang ini benci kepada Islam, dia itu akan dijadikan oleh Allah sesak dadanya seolah-olah dia itu naik ke angkasa. Meninggalkan bumi berarti ketika kita meninggalkan bumi, semakin jauh dari bumi, semakin sesak dada kita karena di sana hampa udara, enggak ada udaranya. Otomatis nek nggawa udara teko bumi gak iso
gak iso bernapas. Tibake bener. Tapi nak karo nangis niku nyeritakno niku. Nangis iku mergo kene apa aku kok belajar Islam bukan tujuan baik ngono lho. Jadi menyesali awal dia belajar Islam, tujuanku elek. Tapi ternyata karo Tuhan malah diduduni kebenaran. Lah saiki dina-dina iki akeh. Orang yang masuk Islam dari kalangan cendekiawan itu banyak yang masuk Islam. Jadi istilahnya saiki dadi kualik. Kumpulan orang-orang pinter itu ada di dalam Islam. Sing saiki ya. Nek mbiyen kan dianggap kumpulan wong goblok-goblok tok ah. Kumpulane wong goblok iya, kumpulane wong melarat iya. Ternyata saiki diwalik karo Allah. Pandangan seperti itu diwalik karo Allah, kumpulan orang-orang pinter itu ada di Islam. Jadi makanya kita semakin tahu tentang kekuasaan Allah yang menggembirakan kepada umat Islam itu, semakin banyak kita berzikir kepada Allah dengan bertasbih, bertahmid dan istighfar kepada Allah. Mudah-mudahan dengan ditunjukkannya oleh Allah seperti itu, kita semakin kuat iman kita, semakin mantap bahwa Islam itu yang benar. Inna dina indallahil Islam. Agama apapun, din apapun yang kita kenal, hanya Islam itulah yang paling benar. Arabi utai hadis kang kopeng papat an Anasin sing Anas radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Anas, innallaha satune Gusti Allah azza maha luhur wa jalalan mu agung iku taba nurunake alwahya ing wahyu ala rasuli ngatasé utusane Allah kubaila wafatihi menjelang wafatnya Rasulullah hatta tubuh biasa ing wafat sapa Rasulullah aksara ing luwih akeh makana aksara ma ing luwih akeh barang kana kang ana apa ma iku apa alwahyu wahyu. Nah, Anas menceritakan situasi yang dialami Rasulullah bahwa di akhir-akhir usianya Rasulullah semakin tua, Allah semakin banyak menurunkan ayat-ayat Al-Quran atau menurunkan wahyunya. Biyen tahu ada fatratul wahyi ya, ada masa-masa di mana Allah suwi gak ngedukne wahyu. Sampai Rasulullah kangen gak petuk Jibril kangen nek petuk wedi mesen suwi gak petuk goleki. Iki apa Allah iku wis ditinggal nih, apa aku wis ditinggal karo Allah. Nah, kok Allah gak tahu ngekei wahyu maneh, Jibril gak tahu dikongkon. Nate niku waktu Rasulullah sik nom-nome ya. Mesen wis tua menjelang wafat banyak wahyu yang diturunkan oleh Allah. Artinya ini sebagai simbol kepada kita sekalian bahwa kita semakin tua itu mestinya semakin dekat dengan wahyunya Allah. Semakin sering deres Al-Qur'an lho. Nah, nek mbiyen jek nom-nomane awak dhewe akeh kesibukan ya. Akeh persoalan-persoalan yang kita selesaikan. Wis tuwek-tuwek iki ayo mulai semakin cedhek karo wahyune Allah. Kalaupun belum bisa memahami secara secara baik, wong membacanya tok kan ibadah. Satu huruf saja sudah dibalas oleh Allah 10 kebaikan. Karena 3 huruf alif lam mim. Iku wis 3 huruf. Nah, secara kasat mata telung huruf. Iku wis 30. Masa ukur kuwi tok. Alif lam mim. Shadaqallahul azim tutup mulai. Wis entuk 30 ngono. Lah kok tepak men ngono. Kok tepak men rek nek mung ngitung ngono. Allah nek ngekeki rahmat nang awake dhewe gak tau hitung-hitungan nek awake dhewe hitung-hitungan. Maca ayate kalau dihitungi nun ndak 10 amani. Yo sampai kita tahu lah ya. Artinya apa?
Ini sebagai napa ngarani gambaran Rasulullah sing napa paling takwa nang Allah, semakin tua semakin banyak beristighfar, semakin banyak berstakmid, semakin banyak bertasbih. Lah awake dhewe terus piye ngene. Kamu awake dhewe yakin niku bahwa Rasul itu uswatun hasanah. Contoh terbaik lah awake dhewe karek nyuntut tok. Gak usah gawe dhewe, gak usah ngeracik dhewe. Wis diracik nih karo Rasulullah. Al-khamisu te hadis kang nomor 5. An Jabirin sang Jabir radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Jabir kala dawuh sapa an-nabi Kanjeng Nabi yub'asu sok calone ditangekne sapa kulu abdin sekabehane kawula ta saben-saben kawula alama ing ngatasé barang mata kang mati sapa ya abdun alai ngatasé ma. Lah niki Rasulullah dawuh menungso kuwi sok dibangkit dari kuburnya sesuai dengan apa yang biasa dia lakukan. Ya. Ketika dia mati, waktu dia mati ku sedang lapo dhek, ngono lho. Enek sing sedang joget, enek sing sedang mabuk, enek sing sedang lapo-lapo lah. Iku nanti dibangkitkan oleh Allah ditangekne teko kuburan nang pelataran mahsyar sesuai dengan waktu dia wafat dulu. Ya. Maka Rasulullah pernah bersabda, wong sing berihram iku nek wafat ketika menjalankan ihramnya itu jangan ditutup sirahnya, ya. Sapa soale sok dhek ditangekno karo Allah ning pelataran alam mahsyar iku dia itu dengan membaca talbiyah dengan pakaian ihram. Dan awake dhewe ketika nanti dibangkitkan oleh Allah sementara kita sedang membaca Al-Qur'an, nanti akan dibangkitkan oleh Allah ketika mati itu, ya. Karena awake dhewe waktu mati membaca Al-Qur'an, utawa bertasbih, bertahmid, bertahlil umpamane, itu akan dibangkitkan oleh Allah dalam keadaan seperti itu. Apa gak nyeneng nih? Jelas nyeneng nih. Nah. Waktu sholat mati. Kalau kita kelingan yang gen kula jenenge Pak Mulyo niku. Jenenge Pak Mulyo. Niku sujud sing imami anake, ya. Soale tiyang kan pun mboten gadah untu, dadi ning ngabani huruf niku kan mboten cetha. Terus anake sing imam seneng imami anake jenenge Ishaq niku ngasar-ngasar. Di jamaah kali arek cilik-cilik barang. Masan wis salat ngasar, wis mari wiritan kok jek sujud ta ngene. Ditekane Pak, ya wis terus bablas sing waktu sujud niku. Dadi salat asar niku pasan. Jenenge Pak Mulyo niku. Digugah anake keadaan sujud. Nah, ini kan membahagiakan ngono lho. Orang getun nih malahan alhamdulillah mati dalam keadaan menjalankan ibadah kepada Allah jelas husnul khotimah. Jadi kita pun juga demikian wanti Rasulullah yub'asu kullu abdin ala ma mata alaihi. Manusia nanti dibangkitkan oleh Allah sama persis dengan keadaan dia mati dulu kayak apa. Sedang apa? Sedang berzikir ya berzikir. Nah niki makanya hadirin jamaah rahimakumullah termasuk niki al-hisu ala a'malis sholih, dorongan untuk beramal soleh, untuk menambah amal yang baik di akhir-akhir usia kita. Ini menjadikan pendorong betul bagi kita. Usiane awake dhewe lho kira-kira piro sih? Jaruh to? Nah, tinggi penake ini dikai bonus ora tak akeh umur 70 ngene. Awake dhewe umur 70 kira-kira dijuput karo Allah, dijemput ya. Lah saiki wis umur swidak ya kurang 10 tahun lagi. Lah 10 tahun iki kira-kira apa ya sehat terus. Ora sehat terus, tambah entek kesehatane. Nah niku. Makanya disebut gerang gitu.
Wis gerang segere arang-arang ngono lho maksude iku. Wis gak patah sehatan. Bolak-balik gering-geringen nih. Niki Rasulullah mewanti-wanti wis ayo disiapi awake dhewe-dhewe dengan berusaha supaya nanti kita dibangkitkan oleh Allah dalam keadaan mati kita itu dulu dalam keadaan beribadah kepada Allah. Mudah-mudahan dengan demikian kita semakin bisa mempersiapkan diri menghadap Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih atas perhatian. Mohon maaf segala kurangan. Iya ya wa yakum bitaqallah. Mau kita tutup dengan alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.